ya kalletse maru a ka romela lenyelo ila hae o moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a mo fa moya a mo fa bohlale ba morena Salomone e be ka hoseng hona a ka romela lenyelo o moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a ntsha boyena lenyelo ile fihla lantsha bonna e be ka hoseng hona ya kalletseng maru a ka fa moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa leihlo la boraro e be ka fa moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa leihlo la boraro e be ka mo fa leihlo la boraro leihlo la bohlokwa leihlo le hlokwang ke moetapele leihlo la boraro leihlo le hlokwang ke moetapele ya pauseng hona karana na ola makhulong a matala hore modimo o romele lengeloi o moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a mmontshe kobo e ileng ya rokwa le oloa ke nkgono mo a ileng a re ha le hata hodima kobo ena le tsebe le hata hodima ditoro tsa rona le tsebe le hata hodima ditoro tsa rona e be ka hoseng hona lenyelo la modimo le ka etela moetapele e mong le e mong la bala ditoro tseo a tsamang hodima tsona la mmalla ditoro ya toro ya pele ha ke na dijo ke robetse ka tlala maobane le bana ba ka ha ke na dijo ke robetse ka tlala maobane mmoho le bana ba ka e be ka ha fihla torong e nngwe ya ba ngwana o re ho yena ke lapile mme ke lapile ntate ke toro eo tata ka dinyane mme ke kopa nthekela textbook yo kolo ke ha ba tlo starta hape nako tse ding o tshwanetse ho thusa batho bao o ba ratang empa wena o thuswa ke mang fumana sekoloto bakeng sa dintho tseo o di lebelletseng le tse o sa di lebellang ka ho etsa kopo ya FNB Aspire Credit Card ha o kgola 5,000 ranta kapa ho feta ka kgwedi ka melemo ya personalized interest rate o fumana meputso ditheolelo le tshireletso kgahlano le dikoloto tsena tsohle ka 45 ranta ka kgwedi o fuwa sekoloto ka mora ho sekasekwa FNB ke lekala la First Rand Bank Hallelujah. mofani wa semolao wa tshebeletso tsa ditjhelete le dikadimo NCRCP 20 hona le hallelujah dumelang ke ona molaetsa wa bohlokwa ka di-capsule tsa Poseidon ebe o hlotshwa ke manonyeletso a thata o na le mathata ka phallo ya madi e sa lekanang kapa high blood pressure ebe masole a hao a mmele ona a tlasa kgatello Poseidon ke tharollo di fumane ka jeno khemising ya hao dula o le matla ka di-capsule tsa Poseidon hopola ha e sa re Poseidon ha se Poseidon amen kannete makgaleng he ba le petroleum jelly e bohlokwa bakeng sa lelapa kaofela e tswakilwe ka lekgala ho phekola le ho thibela mafu a mangata a letlalo le hlweke le sole e tshireletsa letlalo le manonyeletso serameng e thusa moriri o hole hantle ntle le mathata e fedisa leshwata ha o kutile bakeng sa bana le masea tshepa makgaleng e tla o etsetsa meka le mehlolo makgaleng he ba le petroleum jelly e boleng bo hodimo ka theko e tlase hopola ha e se makgaleng ha se yona ha e be ka hoseng hona modimo a ka fa moetapele e mong le mong leihlo la boraro
mohopotsa Kobo e ileng ya luwa ke nkgono ka matsoho a hae, ya rokwa ke nkgono ka matsoho a hae. A re ke le alla Kobo yena gore le tsamaye hodima yona, empa le hate hantle, empa le hate hantle, le tsebe gore le hata hodima ditoro tsa rona. E be ka hoseng hona moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a ka utlwa sello sa mofutsana, a ka utlwa sello sa motho ya hlokang mosebetsi. E be ka hoseng hona moetapele e mong le mong ka hare ho Afrika Borwa a ka utlwa sello sa mme sa ntate ya reng ke na le ngwana a sa itekanelang, ke mo kopela sekolo fela, ke mo kopela mo a ka ithutang teng. E be ka moetapele mong le mong a ka utlwa lentswe le reng ha ke a robala maobane, ha mpona ke tswile mesong, ha ke a robala, ha sale ho ena dipula, mme metsi a felletse ka tlung ya ka, kobo tsa ka di metsi, bethe ya ka e metsi, hohle ho leng ka tlung ho metsi. Ke lokela ho tsoha rameng sena ke ilo tlotla kobo tsena. Momamedi ke tlo kopa moruti maine a tla kene mphetapelo moetapele e mong le e mong ka jeno re kopa le hodimo le mo fe leihlo la boraro, leihlo la boraro, leihlo le bonang tse sa bonweng, leihlo le bonang tse phathehileng. A mo fe leihlo la boraro, leihlo le kgonang ho bona nkgono yane ya tjhelletsweng ke mokhukhu, le ka jeno ha so fumane thuso. Leihlo lane la boraro, leihlo lane la boraro la ngwana ya setseng a le mong, mme le ntate ba hlokahetse. Ngwanenwa ha ona mo a dulang teng, wa theosa wa nyolosa, o kopa sewa ka sejang. E be ka re mo moetapele a dutseng teng hona jwale a ka utlwa musi ha mekhukhu e tjha, a ka utlwa musi ha mekhukhu ena e fela ke mollo, a ka utlwa musi ha mekhukhu ena e tjha diaparo di tjha, o e tjha dipasa, o tjha dibuka tsa bana, o e tjha mekotla ya bana. Ho bo qetelle o tshele motho ka hara mokhukhuna. Moramaine re ko bitse hore fetapelo o ko rapelle moetapele e mong le mong hore modimo ka jeno a mo fe leihlo la boraro, hore a kgabariele a etela moetapele e mong ka jeno a tle a mo fe bohlale ba morena Solomone. Re ko late Mofokeng e motle, re ko late ngwana Mamofokeng, ko atametse moyeng ona, ha se wa ka moya bona, ha se wa ka moya ona. E re ke etse tjena Mofokeng, ke utlwe ke a o fumana. Moramaine dumela Mofokeng wa ka. Ntate Motaung. Dumela ngwana Chief. Ntate Motaung. Dumela ngwana Mamofokeng. Dumela ngwana Mamofokeng. Ntate Motaung. Ngwana itse mohlanganeng a rewa lebitso Mamofokeng a theola meoko a re bona ngwana ka o motle jwang batho. Ai a re lona Bafokeng le ne le gopola gore ngwana moshimane a ke ka ba teng mo, ke enwa o teng ke lefu, ke enwa ngwana ka ke enwa a ba o meta le rameng mona a theola meogo. Ntate Motaung. Mofokeng ke a thola hle. O sisinya dintho tsa maobane. Hai Fela mo re leng teng ke mona mo Afrika Borwa. Le khubule le tjha le fihlang hodima yona. Hallelujah. Me ntate Motaung pele ke etsa thapelo ha re lebohe. Ha re lebohe.
gore ditilatile di ile tsa bonahala Hallelujah. mme ya ba ya ka ke moya wa selemo sa 1990. Hallelujah. mme re a leboha ntate Motaung ha re ile ra tswa o Hallelujah. ya etsa tokelo ya rona mme mo re emeng teng ke batlile ke tswa ha o kala Ah. o kala o khutlela tabeng ya mosadi moholo Ai maine. Go. mosadi moholo ya neng a loa motlakase o le siyo Hallelujah. a loa ntate Motaung le gona e ntse lanteremenyana gore a tla bone empa ntho e kgolo ke boinehelo ba go etsa kobo ena Jesus. Hey, hey. ntate Motaung ke kopa pele ke etsa thapelo Moruti wa ka. re ke re utlwe gape gore na o itse mosadi moholo bekeng e fetileng Bua maine hle monna. gana kobo ena a ba bontsha yona re kobong ena le gate gantle Ha o le hate hantle banna le basadi. ntate Motaung lenaneo lena boradipolotiki le bomma dipolotiki ba ka itholla lona na bekeng e fetileng Hallelujah. Hallelujah. re santsa re le sethatong ga re soka ba go phatlalatswa sephetho tsa dikgetho hatang gantle Ai man maine. ntate Motaung a ise ga e soka ba e etsa phatlalatso re bona fela dipalopalo empa taba e sa le ntshwenya bekeng ena ke taba ya kobo Ai kubo. kobo ena mosadi moholo e na le ditaba tsa yona gobane o re gape le gopole gore menwana ya ka di-fingerprints mefufutso wa ka toro ya ka ikobong ena gatang gantle Ai ai maine. Ai ai ai. pele le tsene gore dikgapha di ile tsa swa mofufutso wa swa bakeng sa tokolo he gatang gantle bana baetso gatang gantle basadi ba gaetso Ai ai. godima kobo ena ntate Motaung ga o swetswe phatlalatso Hallelujah. so phatlalatso empaneng lenaneo la makgulong re tlile mona re rometswe ke modimo Amen and amen. hata hantle Hata hantle. o hate hantle ska hata hantle Hata hantle hodima kobo ena ya nkgono. natlaile hantle Natlaile, o natlaile hantle. kobo ena e tshwere ditloro e tshwere seboko e tshwere mofufutso o e hate hantle Hata hantle hodima kobo ena hle. tsamaya hantle mona ntate Motaung kobong ena ga o hlokagale bohlale ba motho Ha maine, ha ga o hlokagale malebaleba le maqiti ya motho Ai. o hlokagala bohlale bo tswang godimo Hata hantle. jalo o hate hantle mohlala mosadi mo lona re bana ba ka ke a tseba e ka nna yaba le ile la kgopisana ga le hata hodima kobo ena e seke ya ba le sethala kapa sebae sa gore o tlo o iphethetse e moruti maine o moruti wa mzanzi o ntshe squintšhi hata hantle Kakata. hata hantle ntate Motaung re tlo etsa thapelo Hallelujah. empa o sisintse pelo ya ka tulong sa yona wa tseba mosadi moholo Maine we. go na le nako yeo dipula di neng dina Au dina ha bohloko. dina ga bohloko gagolo ntate Motaung sefako se ruthuta Ntate. e ba o ntsankile koroshe ya gae o ntsa loa koboeng Hallelujah. meya e le teng Hallelujah. tsa e loa ntate Motaung paneng ga na banneha jala kobo ke ena re hatang hantle ntate Motaung ke a utlwa moyeng wa ka Ya hle maine. gore dikgwedi tse tsheletseng go tloga gona jwale Ya hle. momamedi re kopa gore o hlongole fatshe o gopole Hallelujah. re tlo gutla ka taba ya kobo Re tlo khutla. goba go na le ntho yeo legodimo le re fuparisitseng yone E kgolo. e kgolo re tlo khutla Yes sir. re fitlhe fatshe go mokhanselara e ne e bue hantle seng fela go mokhanselara le di-ward committee kala godimo ntate Motaung matona re tla fitlha go ona ditona kgolo kapo di-premier re tla fitlha jone ke kopa gore kgweding tse tsheletseng go tloa ka jeno Bangole.
ba hle ba ngole. Hallelujah. Ntate Motaung o re ba ngole. Bangole. Modimo bua mantswe yana ho mo profeta Habakuke. Yes, sis. O re o hle o ngole taba tsena. Ngole taba tsena. O di ngole di bewe hantle. Hallelujah. O di ngole hantle letlapane tsena di ska ba tsa o feta. Oh yes, sir. Ntate Motaung re tloetsa thapelo. Pele o etsa thapelo re tla mabenkeleng mo Fokeng wa ka re tlo ya mabenkeleng hona jwale hanka mora mabenkele re tla letsetsa le hodimo re tla bua le hodimo hata hantle ngwanaka o nna tlaile hantle hodima kobo yena obane kobo yena e mofufutso kobo yena e ditoro kobo yena ina le masapo a robehang fela kobo yena motho motle ka mora kgwedi tse tsheletseng re tla be re bua haholo ka kobo yena ke kopa o tlo ngole hore ke dibeke di fe mo rileng ra bua ka kobo e ileng ya lua ke mosadi moholo mabenkele ha ke kgone ho feta mokgwa wa setjhu sa hao sa kgomo hela wena le takatso ya hao e sa laoleheng ya dijo nka la tatso e monate haholo o sebedisitse eng mofumahadi o pheha ka Noros Cubes bakeng sa tatso e monate ya nama ka ha jwale ho se ho ekeditswe ka diahammele tsa iron mme e fetohile e molemo ka ho fetisisa iron ke eng iron ke diahammele tse o bolokang o phetse hantle di fana ka matla mmeleng le phalo e hantle ya madi eketsa tatso o iphumanela diahammele ka Noros Cubes e re sala hantle ho letlalo le omeletseng ka jeno tlotsa letlalo la hao le be mongobo ka Ingram's Camphor Cream e ntlafaditswe ka matla a camphor le glycerin fa ba lelapa la hao letlalo le nolofetseng le tlhokomelo e ba tshwanelang go tswa ho Ingram's ngaka ya letlalo Hands, knees, ears, and elbows, Ingram protects all the while. La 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 la. Ke nna Mxolisi Tukwana mo premier wa province ya Freystata hela yalo ka spa ne se mo fihli ne hola province ya rona ya Freystata le thagotsweng leo le matafatsang tlhaiso ya mesebetsi pabalo ya mesebetsi le mehato ya kwetliso e tla fokotsang tlhokeho ya mesebetsi ka la province ka kakaretso hona le di project tse 13 tse hlwailweng bakeng sa province ya Freystata mme di anela bajalefa ba dikete tse 34 ka ditjeo tsa boleng ba 1.2 billion mme re kgothaletsa bohle ka haro Freystata ba batjha bomme le dikgaitsedi tsa rona le batjha kaofela hore ya ke le kopaneng dikantorong tsa Freystata tsa mmuso re sebetse hela yalo ka spana Motlha ke tlo kopa moruti maina re feta pelo ho tloa mona re kene tabeng tse ding tsa rona re tshwara taba yena ya kobo re tshwara wena Thabo Isaac re tla bona ka mora kgwedi tse tsheletseng re ema hona mona ka kobo yena moramaine sebaka ke sa hao ntate ka lebitso la morena Jesu modimo wa ka re mothati ngo sepheto se tlo phatlalatswa hallelujah me rapela ba tapelo bohle hallelujah re rapela ka lebitso la morena Jesu Kriste ore o ba adime leihlo la boraro maine hai leo ka lona batla ho nyarela ditlhoko batla ho hlwela le ho hlodisa Afrika borwa la ditse jwang hallelujah modimo wa ka mme batle ba etse ka bohlale bo tshwana ne bo wileng wa bo adima Salomon maine me emong le emong bo yena ba hae bo tle bo timele bo falatswe me emong le emong modimo wa ka re a rapela hore a tle a sebeletse ka nnete le ka boinehelo o dule setjhaba ka pele bona ba dule ka morao ntate seo thabisang ke sena ke ha re ka ra emela ba fumanei
ra lwela bahlolohadi, ra ema pela dikhutsana. Modimo wa ka ra kata dikoti tse ding le tse ding. Marako Modimo ra ema pela ona na le dikgeng. Ya ba Modimo ho ba le tlatsetso, Modimo wa ka ke a rapela hona jwale. O re tshela pelo e nnolo ka hara e mong le e mong. Tshela kutlwelo bohloko. Mere ha ba shebile Afrika Borwa, Modimo wa ka ntho e tlang ho bona ya pele e be ntlafalo. Re phamisa lebitso la hao ka lebitso la Morena Jesu Kriste. Re a leboha ntate. Amen. Ya ntate Maine re a leboha. Okay, Mila, Musi, okay, Musi, san, wana Mila bana. Ebe kaba katsama milongona ho Musi san, katsama hona Mila. Babone tsela ya bona. Ka leboha moruti Maine. Thapelo e fihlile le hodimong ke utlwile. O rapela Ntswana dumela hle. Rose dumela. Wena Sithati le Sesa dumela Nthabisenga. Le wena Mapula Mamokwena Khotso seng hona ke mmila o mosesane ngwanaka. Ha se mmila o hebehebe ona ko mosesane hona. O batlang leihlo la boraro. Ke a leboha Sithati wa Mphuthi. Ke a leboha. O ska ba le mme, o ska ba le ntate a hlokang motlakase, a hloka a sebedisa meriana e batlang sehatsetsi. Kgotso. Hallelujah. When I leave the fika, when
lefika wena le letsa mbana letsa mmele wa ka o balehe man ha ke kgolo re ha o fihla pila ha yo tla o leleka hle wena ya bina mfela sena a keke a o leleka a keke a o leleka modimo wa o rata hle hai ai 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 hey, hi, whoa, oh, oh. Ai ka nnete a keke a o leleka o fihla pila hae o a o rata le khale a keke a o leleka re hlaselwang ke tshwaetso tse ngata o hloka mokgwa wa ho itshireletsa tshepa motswalle ya kopanyang bohlale ba setso le mahlale tshepa Promune e nang le motswako wa Sutherlandia e thusa mmele ho lwantshana le mahloko le ho thusa ho fola kgahlanong le kokwanahloko le tshwaetso ya bacteria. Promune e na le melemo e ekeditsweng ya selenium le zinc. Fumana dipidisi kapa marothodi ya Promune chemising. Etsa Promune motswalle wa hao bakeng sa bophelo bo botle. Momamedi metsotso le shome hantle fela pele ho hora ya le shome. O tlo ngole fatshe o tloa bekeng yane shweleng rekang lenaneo lena la makhulong a matala ke naneo la lona. Me ke rata o leboha e mong le mong ya ileng a le reka bekeng e shweleng. Ya tla le reka hape le bekeng ena. Ana tsamaile lona jwalo. Ka jeno motho motla ko ntumelle hle. Hore ke kene lapeng la hao. Mona ha ke qala le nnaneo lena. Ke ne ke kopa le hodimo re le romele manyeloi. Moruti maine o na tshwere senotlolo. Hona le mo a butsing teng le hodimo. A kopa hore moya o theohe. Ke utlwile o theohile. Ke bone mofutsana e mong ya tshwanang le nna a theola meokgo. Ke bone nkgono ya tsebang ho loa a ema ka tlung a ya ka kamoreng ya hae a iphumula hore bana ba seke ba bona walla. Ke bone ngwana e mong ya robetseng ka tlala maobane a ema ka ntle a thola nako e telele ha so buile hona jwale. Ngwanaka ho tla loka re mo rapetse ya hodimodimo re buile le yena leo ke lona le fika la hao le kekeng la o leleka le khale le tlang o sireletsa le tlang ho rata lo tshware lo kavare le be lo sune le fika la nnete le fika la lehodimo. Motho motle ka jeno pelo ya ka e re ke re go wena empa ke mo ya o bua ke tlusanyane fela lelekela se tsamang ka tlasa ntswe la ka. Hai Thabati ska etsa jwalo ngwaneso ke a bona ha o nthumella hore meekgo ya ka e mahlong tate Motahong. Re lebohile Junior wena ngwana Mothobi ko shebile sithati be butle hle. Royal D re rapetse mmoho le wena. Shadrack ke a leboha ngwaneso ile wa rapela mmo le rona le ntate Maine. Lebo ke a leboha ha o rapetse le rona ngwanana ke a o bona. Le wena nani Cheba o no tshwerese le moya o rapela mo fihli Setsumi re leboela thapelo ya hao haholo.
re leboela haholo o rapele ntswana re leboa ka mo ileng wa rapela ka teng le wena ha moruti maine a ngolla le hodimo lengolo a bile ya romella le hodimo molaetsa ra mokhelelisha mo le wena Meji le wena Juri le wena Palesa Evodia Poshia Mama Seko re a leboa Anthony ke leboa thapelo ya hao Thabo ke a leboa ka jeno mothe motle ntate maine taba ya rona ka jeno ya o tla enka ho fihlela metsotseng a 30 ka mora hora ya 10 ke mmedi di mahloho ka mora hora ya 10 ha o le tseleng hona jwa le kganna hantle batho ba bangata ba hlokaetse matsatsing ana mebileng ya rona Afrika Borwa ka baka la lebelo ka baka la bohlaswa mo lenteng hona le mohudi hlengwaneso ke a o kopa theola lebelo hona jwa le pula yana me a pula ina tseba hore koloi ka o etsetsa ntho sa itsebeng theola lebelo ntumelle ke late moruti maine me a ke lata moruti maine ke molata ka monnenwa ya buang ditaba tsena tsa lerato ya buang ditaba tsena tsa bophelo anka le lapa le bea mona ore maine ore thuso ha o kena ha o ka tlung thabo ha ibeteng nyakallo ha ibeteng ore ha mosadi ya wa o bona anyakalle ha bana ba o bona bathabe o tshojolo mongodi wa buka ina ore nakong tse ngata batho o fumana ba qabana ka ntho e sa batleng hore ba qabane ba lwana fela ka hore a ko bone o tlola gaba eno tshwantse ebe se ba ntwa ka tlung ore etsa bonnete ba hore le lapa la o le fetwa nubijara le fetwa Christmas mo fokeng e motle sebaka ke sa hao ndate Mataung moruti wa ka ke theoile ke tse hanyane fela ha ke tloa man ke re kene ka re ho malapa hle re na le na ke re kene ka tlu mo fokeng wa ka e motle me re khutla re se re khutla ka mongodi wa mo Britain au suga yeo letsatsi tse ha le tshaba selemong sa sekete yes sir makgolo a robong 50 maine ntate Mataung ya ba le hodimo le re sitsa ka ena ya hle mo Britain enwa ore o mo bitsa Richard Templar ka Richard Trace hallelujah insele motho a le mong ore bukeng ya haeba o ngotse le toto la dibuka ya hle jalo ka bo rules of work, rules of people, rules of life ntate Mataung hlile o ngotse sehlopha sa dibuka mpataba e re leng ho yona ke ena ye o ikgotsitse mme ntate Mataung tumelle ke eme mona hanyane moruti wa ka maine ke leboa modimo re o se buhudise balang ntate maine ehle dilemong tseo ke sebedise le wena maine ha hona mohlang rileng ra etsa lenaneo ka ntle kapa OB yes eba ha hona buka e o e tshwereng maine mme dilemong tsena kaofela o tshwere dibuka tse fapaneng hallelujah ha hona mohlang o kileng wa phetha buka maine leboha modimo haholo hallelujah hore taba ya ho bala ihlile ke karolo ya bophelo ba hao ke a leboha ntate mme ke rapela ka le rona re ka tshwaetsa hore re bale jalo ka wena ntate Mataung taba ya rona e re yes a boetse bonnete shame ba hore moratuwa wa hao ha o bona a thabe a bosose man pelo ya hae e bine pina e etsang hore ho tshigule motlakase mmeleng wa hao o etsang jwale ha o bona ntate Mataung a utlwe hona le ntho e bapalang ka hare ho yena kakata yeo molomo kapa mantswe a ka hlolehang ho etoloka kakata e ba diketso fela tse kgonang ho pepesa le ho totobatsa hore
ho rata ho feta lentswe lena ho rata ntate Motaung re ka thusahala haholo Amen. hoba sehlao sa rona se re ha o bona ho be le ntho e tsahalang ho yena Maine. wa tseba ntate Motaung ha se o mo bona fela Amen. ka mahlo empa o mo bona le ka mahlo a moya Suka. o le kantorong o le phapusing yena ya re sebetsang ka hare le wena eba o so bona mena Motaung o bona dintho tsohle Hallelujah. ke le mona mo ke leng teng ntate Motaung ke bona molekano wa ka Mama Ine. bona ho be le pina e ntjha ha bona ha ke bona Mama Ine ka leihlo la moya ho bona le pina e nngwe eo ke sa kgone ho toloka mantswe a yona a o bona momamedi a ke tsebe nna re bua le wena o le kae Ha ke tsebe. empa ko se bonnete ba re ha o bona moferi taba ha o bona mofetšhiseho ha o bona fela it's hore le ha wa hata ntate Motaung a la feste ha o suka man ha o bona o utlwa maoto a ya ba boima yes aba boima ntate Motaung o tsebe hore jwale lerato jwale o tsebe le tsamaya ditshikeng ha o suka lerato jwale o tsebe ntate Motaung le a saplaua le tsamaya dikarolong tsohle tsa mmele ha o bona kakata Maine e ska ha o bona a utlwe ka ya hole a sutha pela hao a sutha pela gore ha batle ha ka re mo bona ka leihlo la moya amen o re ntate Motaung re ko boleletsa tsile leng moruti e mong ke hane a rera kerekeng a rera kerekeng a bolella batho re Satan o mobe Satan o ditshila Satan o leshano tsatsing leo a the batjha ba rerile o tloetsa prank ka kerekeng ya re moruti a santsane a fufuletswe monna modimo kholoro bile thewa mofufutso hai Maine ha kena moshana o lelele jale bile a kentse manaka ntate Motaung ne ka ehlile ka nnete ke se tshwantsho sa mannete ha kena re o ntso bua ka nna moruti ke ha matha phutheo le yona ka ha etswa e ba stampede monyako Maine ha sala ntate a le mong fela oh yes sir a sala monna modimo a dutse fatshe ya ba watamela ho yena moshaneno a ntse manaka a re ho yena wena ha o ntshabe wena batho kaofela ba ntshaba a botsabe yes sir ke bua ka swantso ha o mmona yes sir a botsabe hai man wena hantle o saka ke na le lemo tse 45 ke dula le khaitsedi ya hao bathong wena Satan ke dutse le khaitsedi ya hao lemo tse 45 ha botsabe wena o sware wena ntate Motaung se tshwantsho sana le sona ke se jwang ha Maine o etsang wena Maine tlo ntate Motaung ntatena bona molekano wa hae ka leihlo la moya yes sir bona na o bona o re wena o sware o bolela Satan o re nka o tshaba jwang le swasaka o sware wena hantle inyetse khaitsedi ya hao le tshwana hantle Taung ke shebile nako mo le ntega ke tsebe na re tshwanetse reportele ke batla o phahama mora Maine ke tse wena o tla kakata o tla thella o fihlela metsotseng a mashwa ka mora hora ya leshome o re hey wena o sware saka wena man ha ko tshabe a ba bo utlwa na ntatena o re nka kerekeng o bolella Satan o re Satan ha nna o bua nnete ko tlwaetse moshana ya ha ko tshabe man wena o sware mpitse sware o subare saka wena ke bitsane bo spara dintho di be monate di be wow di be lovely wena o thini manje hey ntate Motaung ke a tseba hore moshana sefatsa o tla re moruti o hobela ka tsaka ntate Motaung taba ke ena ha o bona popa ntate Motaung le qale hong ha re qale hong bukeng ya Genesis kgaolo ke ya bobedi ha o bona ke kopa re ke re morao ntate Motaung ho na le digapa ka jeno lena ntate Motaung ho na le pelo tse bohloko potso ke ena ha o bona
o bonang ntate Motau leqhepe ke la borobedi kgaolo ke ya bobedi ke kopa re shebe temana ya 20 a nang le metso e meraro o hopole ntate Motau ha re sheba e batla re shebe ka verse 22 maine le wena jwale ntate o nkisa kwana o nkhutlise o etsa maine o ke Kgenesi kgaolo ya bobedi e re ke shebe moruti maine 22 Jehova modimo a bopa mosadi ka lehopo leo a le ntshitseng ho Adama mme a mo tlisa ho Adama. Hansa lehopo ho yena. Hallelujah. Ha ke utlwe mo Bibele buang ka bohloko bo Adama a ileng ho bona. Maine Esang ho bopa ho sebedisa lentswe fashion. Yes sir. Ho bolela Adama ha na yetsuwa Bibele ha utlwe motho mo ile fashion. Empa ha o yetsuwa Eva. Wow modimo. Wa fashion. Kakata. Adama taung abupwa hantle le ka utlwa Solomon na hore abutswa hantle. Tsama maine. How shall Petulero Nyama highly fashion ill shaped? My name Modimo I'm looking at verse 22. Oh yes sir. I'm looking at Amuchuna Murtima Hino Taibu Aquetelon Scabaibu Amuchuna what's that the down I pana koya yeah I'm looking swahan so we ga mo di bana lokisetsa mama ine butlona yeah na lokisetsa ena yes sir so ka ba ke ba teng le fatse le ena so bite re tsa lokisa di mo kwa le hodimo la manyela yana tshebelletsa ya modimo wa bopa a chongwana Arselina o teng mona are upon his grace a tshojolo Selina Mokwena wa gumbu ka mane ka motse ka pare ke dutse le lona ke le mametse mo fihlile yana ha o re maine go ndate Motau ya re modimo ha keta o motshuna a mo lokisa mo fashion a mo shape jwale ema mo ntate maine haire fashioned kai bua ka Eva hai bua ka Eva o ere fashion hai ka ho rona e reng jwalo ka banna ba re le batla kana re bupuwe maine ha ona mobile bar fashion a tenna rona re bupuwe jana ha o tloa ho yena ndate Motau mo hlomo ho ile hankwa nako o rona ka mona re ile ra bupua fela le o bupua fela re bupua setshwantsho le ho tshwaneng ha modimo re ntse re le batla haholo empa ha o fihlwa mona jwale ha o fihla ho Eva yaba ho kenwa fashion ndate Motau hobane Adama ona sana le bodutu okay maine modimo a re jale bodutu bona bana le bona ke batla hore ke tlo sebetsa ka bona hantle kore ke mo batlele fashion ke mo batlele se bupua se setle au kakata maine se tla re le yena ha itsheba Adama yo ke hane ke motle empa ntate modimo mona teng au suka ndate Motau ha modimo a qeta mo yetsa ya moruti wa ka ona 22 e re ko balle yona mo mamedi mme a motlisa ho Adama wa bona ha modimo a motlisitse a motlisa ha o tshwane le ha itlisitse kore modimo a moisa ho Adama monna ke mona nna ke le modimo ke tlisa mothienwa ho wena ndate Motau how born I maina maine be butlere ke bale butle pele ema hona temo Adama ha mmona a re
jwale enwa ke lesapo la masapo aka ke nama ya ka o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna o tla Adama Alanga yona ntate motao gore le tsatsi leno Adama o na tshojalo ka tsela ya o ibuang ka teng o na tshojalo e ntate motao na reng Adama ha mona a re jwale enwa ke lesapo la masapo aka ke nama ya ka o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna ke Adama yeo a go tla Adama na ha mona ek was daar modimo a mo tlisitse ha mona a re jwale enwa ke lesapo la masapo aka ntate motao mo tsebe monna ha ka tshojwana ke nama ya ka o tla bitswa mosadi hobane o ntshitswe ho monna ke le monna ha ka re ho yena enwa ke lesapo la masapo aka yes ha hona ntho ka atamela mme ya ha hona difefo tse ka feta hodima mmeno kakata ha monna ka re enwa ke nama ya ka o tsebe ha hona mohlamme wa tlo sokola tjhelete kakata ha hona mohlamme tsatsi lo mmeno tlo robala ka dikgapa ke utlwile ya mong ha binare mosadi o ntshwari out ha ntshwiri keleng ntate motao njalo o tsebe ha sa tsholo jalo Adam ha mmona re enwa ke lesapo la masapo aka a re ke nama ya ka o tshojwa o re ke nama ya ka o re ke lesapo la masapo aka o ntshwe ho nna o re botle ba hao hle ke botle baka ke botle ba hao Adama a tsama maine motao mona efa ha ona ha sa bui kakata efa mona ntsa thotse ke Adama a bua koloma shalo wa hlokahala ka tlung ore Adama fuwe nako ya ubua hallelujah phela tsenyempe ya ukayona ditloholo tsa nkgono efa di a bua mpa efa una those di a bua hle ditloholo tsa efa o kena nyewo tloa ka hora ya botshelela mantsibuya e le bosiu ka hora ya 12 ha phomola robala o leboa modimo re ke a leboa nyewe e fedile a the ha o tsebe ho nonkwe break e a qala ka 3 useng ha Michael Musebi o re ko tsebise ntate maine radio e etseditswe sona sena se o se etsang ho tsho Michael o re radio e etseditswe information yeo o ba fileng yona ka jeno o re radio e etseditswe education yena yo ba fileng yona ka jeno Michael re a leboa ke rata hore ke re ho ntate maine ke a leboa re a leboa Michael metsotso e 20 hantle fela ka mora hora ya 10 o mametse lenano la magulong a mata ntate maine a kore hanyane fela ba hana ko yeme tsena ka mona e re ho nna ke etse tsena hanyane hora ya 10 eno a ke andile ka matshola ha fihla pelong ya maine mshimane na o etsa moferefere pelong ya maine ke a tseba ntate maine yaba a habui efa wa thula o re moloko ona o morao tsena wifi ya o ya bua ha babui ha mona hey maine ha mona o msheba ka mahlo oh yes thado boso sele jwale efa ntate mola sei ka renke ke sersant sersant are sersant are moruti yes le bua ka nna le mamola sei a o soka o re ndwa ha ke mmona ke mmitsa darling
My darling. A re ke rato la kgopolo le menahano ya. Hallelujah. O tsebe monna ha a tsho jwalo. Lerato le motse ntate Motang ha se fela ho rona bontate be itseng ha mmona empa ne nkgono Sara ha na shebile ntate molo Abrahama. E bua mantswe yana ke tla feta ho yona fela hoba hona le more yang teng bukeng ya pele epistolong ya Petros khaolong ya boraro temaneng ya botshelela ntate Motang hona le mantswe a nkhahlileng nkgono a neng a bua ka ona. Bua maine. Ene ha mmona. Ona re yeno ke morena wa ka. Enwa ke morena wa ka. Ntate Motang ona utlwa Abrahama a re enwa kore ha una mmitsa morena wa ka. Jwale ntate Motang ke tla ba morena jwang? Ke tla ba morena jwang ho mama ino tla ba morena jwang ho mema Motang? O le ntate a rofo fela ntate a dulang a kwatile ntate a stingy a hana ntsha. Maine mani. Ha. Ke tla ba morena. O morena ha o le jwalo. Ntate a sokodisang, ntate a dulang a roa ka mme, ntate a dulang a tauwe moruti maine ya mahantle. Ntate Motang ntate ya etsang dintho tse potang. A ntshetse strateng bana ba mmone ba be ba bue lebitso la hae ha ba bapala mantlwana. Ke morena. Maine. Bibele re ha mmona. Ha mmona. Ona mmitsa morena wa hae ntate Motang re nka mothinya wa o qetela. A butle pele. Ya tswa ha o qala o tsho jalo fela. Hona jwale ke bona bo Dr. Rakometsi ba kopa ditemana ba maine o bala kae ka o Petros a ko ba fe hore na ke o kae maine mona bo ntate Rakometsi ba batla ditemana tsena. Ke buka ya pele ya Petros. Yes. Kapo 1 Peter chapter 3 verse 6. Ke utaba. Ona re ema ke morena. Wa tseba morena ntate Motang. Yeah man. Mme o dula batla hore morena ha fitla thole dintho di le hantle. Ya hle. Di lokisitswe mme bile wa mletsetsa. A bolelle morena ka. Ka jeno lena. Ke ka jeno lena. Maina o renjwana. Ka jeno. Ke ka jeno. Abina pinar tonight. Maine. Abina pina ha letsetsa morena wa are tonight is the night. Abina pina are tonight is the night. E kae ke ba pale. Busimbo o tseba ke morena. Ka utlwa mme mo ngaka nna ke tla mmitsa morena jwang. Ntate a ngwa ka mpela bana. Oh man. Ntate Motang mathela le khepela 559 re a qetela. Ha o bona. Maine a wena aya ina ke tsebe Bibeleng e re kama or 5 man. Ke ateng tate maine. Ke ateng. Ke ha ke bala e re thato hatsi yaka. Chapter 7. Okay. Ya maine tsama wena. Oh 559 iri ke bona ke ho yona mo e qalang. Moradi wa morena. Mauto wa hao a matle ha kakang. Menwa o morena. Hey. Jowe butle ke ba ke role di brele tsena le tsona di angama. E re ha qetile a re di rwalong tsa a re di thopola tsa dinoka tsa hao di jwalo ka megabo e sebeditsweng ke moetsi wa sebele. Maine ha re nke ka be tsebe ya mfazi ore
dithopola tsa dinoka tsa hao dinoka di-hips ke tsona di-hips ya keta o sa bua ka dinoka motho ai jwao ene maine o kile wa itshwareletsa hipping gore o kile maina ye o kile wa tshwara di-hips mofokeng mamela o kile maina ye mamela maine maina o kile wa tshwara motho tek maina wa tshwara motho teki wa mo atametsa temana ya bobedi ha keta o bua ka dithopola tsa dinoka ana o sa re a theka la hao ke mohope o holokaneng o tletseng veine e tswakilweng o re sefuba sa hao se jwalo ka setha sa mabele e se dikilweng ke mehala ditwe a tloele matswele maine re a kwala re tla nka nako e tlang re thuso re balekane ba rona ha ba re bona modimo wa ka ho be le pina e ntjha dipelong tsa bona haleluya ho tsigule ho kopotse haleluya le rato le kekeng la tingwa ke eng kapa eng ntate re thuse re ba rate amen re ba fe tsohle tseo ba di hlokang dipelong tsa bona re rapela hona jwale ka lebitso la morena Jesu Kriste amen. Ndate maine Tabati le William William o ra maine jwale wa tsama Jonathan Tekela le ena yo ara bathunga ke le kwaleng are a nice one or fela a nice one he bana ke qala utla mona magulong hati ba re fela nice one he ba le magulong go nice e mong are hai are ho nice ho magulong he batho jo are jo nice one a tshojwalo maine jwale wena bibili ena man a na wa ntshotsa le gore beke le beke gore o mphanto tsentsha beke le beke wa ntshotsa le ndate maine ka le ba modimo o etse hantle le lapa la o ya kerekeng hona jwale jwalo ka o ile o rera tsama hantle maine yo maine Shadrach le ena a re tlo bathong yo thato yena buhla ku yena a ksa bua batho ba tantsha ke magulong a matala o ka ithekela lona lenaneo lena e re hona jwale he motle ke nke mosebetsi wa thapelo kuona hallelujah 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 hey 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 ebo mapula mamokwena thato motjaki John tate mtaun lanketse tsa letsatsi wi re a leboa hle re a leboa Tabati hai mulehela boitumelo salang hantle hle hai sho muiponi mana mulo re ni wena na Godfrey hello Godfrey shapura tawa shapu ban dikele bua kele bua hle batho ba batle Dora sharp na kwetlandi sebo shapura ra leboa bye bye yo oi matanki jo mutaung jo he matanki dumela hle di sebo man ska re tseha wena re bua taba tse monate mona Precious Precious mtsibi malifu malifu hai malifu ntsaro ya le wow shame lithi ane wena nkathi dumela ngwane so ska tseya monna Felicia Sisabaledi tada bye bye tada